Уӕрӕсейы президент Владимир Путин фембӕлд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйлоимӕ. Кусӕг фембӕлды рӕстӕг ныхас цыд регионы социалон ӕмӕ экономикон рӕзты фарстатыл. Фыццаджыдӕр Сергей Меняйло фӕнысан кодта Беслӕны рӕзты программӕ. 2012 азы йӕм президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Хауынц ӕм 64 мадзалы, цыппар дзы ныридӕгӕн баххӕст кодтой, 40-ӕн дзы фӕрӕзтӕ нӕма рахай кодтой. Программӕйыл куыст райдыдта терроризмы профилактикӕ ӕмӕ патриотон музейы арӕзтадӕй 2021 азы йӕ райдайдзысты аразын. Ныхас ма цыд республикӕйы туризмы рӕзтыл дӕр, ӕххӕст кӕнын райдыдтой курорт Мамысон-ы проект. Кӕронмӕ йыл бакусынӕн Цӕгат Ирыстоны хъӕуы бахӕссын федералон проект «Туризм и индустрия гостеприимства-мӕ. Йе руаджы фӕзындзӕн ног кусӕн бынӕттӕ, стӕй туристон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад дӕр фӕуӕлдӕр уыдзӕн. Ӕрныхас ма кодтой регионы хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл. Сергей Меняйло куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй дыргътӕ ӕмӕ валер кӕсагимӕ куыст ӕнтыстджынӕй цӕуы. Ныртӕккӕ республикӕ Уӕрӕсейы базарад ифтонг кӕны валер кӕсаджы 10%-ӕй. Фидӕны уыцы бӕрӕггӕнӕн фӕфылдӕр кӕнӕн ис 30% онг. Владимир Путин фӕнысан кодта, ӕппӕт хъуыддӕгтӕм дӕр ӕргом ыздӕхт кӕй цӕудзӕн. Фӕлӕ ахсджиагдӕр та у, цӕрджытӕ ӕрвылбон цы фарстатимӕ сӕмбӕлынц, уыдоныл бакусын, фыццаджыдӕр, доны фарста. Качество воды. Вода и водоотведение. Вот нужно обязательно здесь вам своими силами точно не справиться. Нужно к вашим документам добавить еще один. У нас большие программы, связанные с развитием ЖКХ. Они обеспечены финансированием, и нужно республику вписать в эти программы. Это большая работа. Она должна быть рассчитана не на один год, потому что там 70-х годов у вас еще прошлого века системы ЖКХ выстроены и по старым технологиям, да и, собственно, уже по времени, по времени. Первая. И вторая вещь – это обеспеченность дошкольными, местами в дошкольных учреждениях, детские сады, ясли. Вот над этим тоже нужно обязательно поработать. И я вас прошу об этом не забывать. Из этого состоит, собственно, текущая жизнь.